Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Чиныджы фидӕны фӕдыл уынаффӕ рахӕссыны иумиаг архайды ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинад, цӕмӕй ӕнӕбындур информаци дарддӕр ма парахат кӕна. Уый фӕдыл ӕрдзырдтой тымбыл фынджы хайадисджытӕ. Дискуссийы сӕйраг темӕ уыд Харебаты Леониды чиныг «Дорога жизни». Уырдӕм цы ӕрмӕджытӕ хаст ӕрцыдысты, уыдон ӕхсӕнадмӕ сӕвзӕрын кодтой ӕнӕразыдзинад. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Цхинвалы ацыд Харебаты Леониды чиныг «Дорога жизни» фӕдыл ӕхсӕнадон дискусси. Автор зындгонд у куыд Зары фӕндаджы проекты аразӕг ӕмӕ змӕлд адӕмон ныхасы ӕмсӕрдар. Ӕвдисы нӕуӕдзӕм азты Хуссар Ирыстоны историйы уӕззау рӕстӕг, уыцы нымӕцы Зары трассӕйы арӕзтад дӕр. Чиныджы фыст цы информаци ӕрцыд, уый сӕвзӕрын кодта ӕппӕрццаг хъуыдытӕ. Дискуссийы хайад райстой парламенты уӕнгтӕ, политикон партитӕ ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон змӕлды Стыр Ныхасы минӕвӕрттӕ. Чиныджы ӕвдыст цауты хъайтартӕ ӕмӕ уыцы рӕстӕджы активон архайджытӕ чи уыд, ахӕм хицӕн адӕймӕгтӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ загътой ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, чиныджы политикты ныхмӕ карз аххосӕгтӕ ӕмӕ быцӕуаг ӕууӕлтӕ кӕй ис, уый гӕнӕн ис ӕмӕ ӕркӕна барадон архайдмӕ. Историк Хъуылымбегты Роберт банысан кодта, зӕгъгӕ, бынӕттон рауагъдадтӕ нӕ разы кодтой чиныг рауадзыныл раст информаци дзы фыст кӕй нӕй, уый тыххӕй. Книга неоднозначная уже то, что не все здесь решились платформы, которые издают книги, ее издать, потому что там были, когда ее просмотрели, там были достаточно очень спорные моменты, которые даже, скажем так, тянут на судебное разбирательство. Судебное разбирательство. Республикӕйы раздӕры президент Тыбылты Леонид ӕрсидт уавӕрмӕ юридикон ӕгъдауӕй ӕркӕсынмӕ ӕмӕ чиныджы фидӕны тыххӕй уынаффӕ рахӕссынмӕ. Тыбылты Леонид бахахх кодта, иумӕйаг архайд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, цӕмӕй республикӕйы кад чи халы, ахӕм информаци дарддӕр ма парахат кӕна. Мӕнӕ ахӕм хуызӕй бафӕрсдзысты адӕм, Ирыстоны чи уарзы, уыдон, кӕнӕ Ирыстоны чи нӕ уарзы, уыдон. Хӕуыл хъуамӕ хъуыды ссыдаид? Хъуамӕ ахӕм чиныг уагъд ма ссыдаид. Мӕ уым чидӕр хъуамӕ, ой, кӕд дын афтӕ дӕ размӕ уыцы материал, уӕд ын хъуамӕ уыцы афтӕ зӕгъай. Стухасы ӕрмӕг. Чиныг Хуссар Ирыстоны хъуамӕ расайа. Мӕ кӕм фӕнды дӕр, цӕмӕй адӕм спайда кӕной. Сӕ абоны бонӕн дӕр саргъ кӕной, зноны бон дӕр ӕмӕ сӕ сомы дӕр. Мӕ хъӕумӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, редакторыл хӕусы хӕс уыди, мӕ афтӕ хъуамӕ арӕзт ссыдаид. Мӕнӕй куыд у, афтӕ нӕ, фӕлӕ ӕндӕр хуызы. Уый ма бафтыдта, зӕгъгӕ, чиныджы хъавынц Хуссар Ирыстоны раздӕры историйы ӕмӕ хӕдбардзинады сӕраппонд тохы фӕндаг ӕндӕрырдӕм ӕрзилынмӕ, кӕцы ӕцӕгдзинадмӕ ницы бар дары. Цӕуй нӕ история. Мӕнӕ история мах ӕгъдауӕй райдӕдта. Хӕусы ӕгъдау нӕ сындӕггай-сындӕггай фӕкодта уый, ӕмӕ абон нымад паддзахады стӕм, мӕ уый нӕмӕнгӕй хъуамӕ мах зонӕм, ӕмӕ хӕусы нымад паддзахадӕн абон афтӕ цъыф калд сӕуа кӕй зӕнӕй, уый раст нӕ. Хӕу мӕнӕн мӕ хъуыды, Ӕмӕ зондӕтты кӕм хъӕуы, нӕ хъӕудзӕн асӕуджыни сӕусы гӕххӕтт, кӕсы гӕххӕтт. Зонд кӕнӕ. Уымӕ зонд хъуамӕ скӕна. Дискуссийы инициатортӕй сӕ иу Гуыззыдтаты Эдуард уыд нӕуӕдзӕм азты республикӕ хъахъхъӕнджыты къорды къухдариуӕггӕнджытӕй сӕ иу. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Зары фӕндаджы арӕзтады цы егъау куыст ӕрцыд, уый кӕй уыд ӕппӕт Ирыстоны хайадистӕй, уый банысан кодта, зӕгъгӕ, чиныджы нӕй бирӕ адӕймӕгты кой, кӕцытӕ бахастой нысаниуӕгджын хайбавӕрд ацы проектмӕ. Ацы чиныгы мидӕг ис фыст ома хицауады уыдысты ацы фӕндагы арӕзтадыл ӕмӕ йын алыгъуызон йӕ къух нарӕзтой. Алыгъуызонӕн йӕ цухдзинӕдтӕ нарӕзтой, цӕмӕй дӕр фӕндаг арӕзта Юди тынг стыр гӕдзинад хос, уымӕн мӕ хӕуцыги фӕндагмӕ гъӕлмӕ кастысты нӕхъӕн Ирыстон. Мӕ нӕхъӕн Ирыстон хевӕд цы уавӕры уыдысты массон патриотизм ӕмӕ ӕзнӕгтӕ дӕр кӕрӕдзи уарзтой. Ӕз райгонд дӕн нӕ Ирыстоны историйӕ. Ӕз схъомыл дӕн нӕ фыдӕлты ӕгъдауыл, нӕ фыдӕлты историйӕ. Нӕ фыдӕлтӕ скодтой ирон адӕмӕн уыйас бӕрзонд аргъ ӕмӕ гуырысхой вӕййӕм байдайа, цӕмӕн афтӕ скодтам, нӕ мӕ мах нӕ историйӕн нал аргъ кӕнӕм. Нӕ историйӕн дӕр кодтам, мӕ абон худинаг кӕнӕм нӕ республикӕ чи сарӕзта, нӕ уыцы адӕмӕй. Куыд ис гӕнӕн нӕй, мӕ мӕн мах абон мӕнӕ цыдӕр нӕ бон зӕгъын у, фӕлӕ уыцы чиныгы цы хахуыртӕй цы адӕмыл ис, нӕ кӕцытӕ уыдысты нӕ политикон, нӕ арӕзтадон. Нӕ раздзогтӕ, хӕдон уыдысты нӕ идеологитӕ, нӕ паддзахады арӕзтады, ӕмӕ абон нал сты, нӕ ӕмӕ сӕ фӕстӕ хӕвиас цъӕвдзинад акалӕм. Гуыззыдтаты Эдуард загъта, зӕгъгӕ, ацы рӕстӕг ӕвдисгӕ Харебаты Леониды фӕндаджы арӕзтады активон хайадистмӕ нӕ кӕсгӕ, автор нӕ ракодта ӕндӕр хицӕн адӕймӕгты кой, кӕцытӕ уыцы рӕстӕджы хъахъхъӕдтой республикӕйы арӕнтӕ, тох кодтой сабыр цардыл. 510 фарсы у мӕ дзы иу адӕймагы ном не ссардта хорзырдӕм. Иу адӕймагӕй афтӕ нӕ загъта, мӕнӕ хай ӕстдӕсаздзыдӕй, ӕнудӕсаздзыдӕй йӕ цард ӕрхаста, мӕ фӕстӕ нӕ нӕ бинойнагы циндзинад базыдта, нӕ хъӕбулы циндзинад базыдта. Хуссар Ирыстоны Парламенты Сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Бесаты Зита загъта, чиныгӕн историон ӕхсӕнад ӕмӕ компетентон органты рдыгӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у профессионалон аргълӕвӕрд. Бесаты Зита ма фехъусын кодта, чиныджы цы фыст ис, уымӕ ӕркӕсыны фӕдыл сидт ныридӕгӕн ӕрвыст кӕй ӕрцыд Парламенты Сӕрдар Мӕргъиты Аланмӕ ӕмӕ фарстмӕ ӕркӕсдзысты профилон комитеты. И, насколько я знаю, этот вопрос будет направляться в соответствующий комитет для проведения обсуждения по данному вопросу, в котором, наверное, будут активно участвовать все стороны, все заинтересованные. Я думаю, мы дадим действительно соответствующую оценку этой книге. Тымбыл фынджы фӕстиуӕгӕн рахастой уынаффӕ, цӕмӕй прокуратурӕмӕ бадӕттой куырдиат, чиныгмӕ ӕркӕсой ӕмӕ йыл лӕвӕрд ӕрцӕуа юридикон ӕмӕ политикон аргълӕвӕрд. Кокойты Анжела, Бететы Али, Мӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Сӕ бакӕнгӕ куысты фӕстиуджытӕ. Уый тыххӕй журналисттӕн радзырдтой проект «Навигаторы детства» спикертӕ. Банысан ӕрцыд хъомыладон фарстыты ныййарджыты хайадист дӕр. Ныртӕккӕ проект реализаци цӕуы ӕнтыстджынӕй ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, рӕзгӕ фӕлтӕримӕ уӕлӕмхас куыст дӕр ахъаз кӕй фӕуыдзӕн иумиагӕй ахуырады размӕцыдӕн. Пресс-конференцийы уыд нӕ къорд дӕр. Информацион агентад «Спутника» уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Йӕ темӕ уыд проект «Навигаторы детства» Республики Южная Осетия реализацийы хатдзӕгтӕ. Спикертӕ хсӕн уыдысты Александр Кудряшов, Уӕрӕсейаг сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзӕнгты центры директор, Гуыцмӕзты Ирина, гимнази «Альбион»-ы директор, Мухаммад Лайли, гимнази «Альбион»-ы хъомылады фарстыты фӕдыл директоры уынаффӕгӕнӕг. Фембӕлды дзырд цыд 44 скъолайыл чи аххӕссыд, хъомылады уыцы ног системӕ сфидар кӕныныл. Александр Кудряшов банысан кодта, ныридӕгӕн сын цы бантыст саразын ацы фӕдыздӕхӕны. За короткий промежуток времени мы уже успели реализовать две конкурсные волны. Каждый специалист, который сейчас работает в школе республики, он проходил открытый конкурсный отбор, по итогу которого наши советники директоров по воспитанию поехали в Международный детский центр «Артек», где приняли участие в полноценной программе повышения квалификации. Как вы уже отметили, с января текущего года по май в течение учебного года они уже активно работали в образовательных организациях республики. Кудряшов уӕлдай банысан кодта, зӕгъгӕ, уӕлдай ӕхсызгон у ацы ахсджиаг куысты ныййарджытӕ дӕр иуварс кӕй нӕ фӕлӕууынц, стӕй ма хъомыладон фарстыты фӕдыл директор ӕххуысгӕнджытӕ сӕ хъус кӕй дарынц историон хъуыдыкӕнынад бахъахъхъӕныны фарстытӕм. Важно, что в своей деятельности советники директоров по воспитанию опираются на исторические памятные даты, проводят мероприятия, события не только внутри образовательных организаций, но и за ее пределами. Вместе с нашей республиканской командой мы провели аудит воспитательных пространств, которые сейчас существуют в республике. Это, безусловно, касается и отделений республиканского движения «Передовые», школьных спортивных клубов, туристических клубов, театров, медиацентров. И сейчас отдельное внимание советники директоров по воспитанию на территории республики уделяют как раз именно созданию и развитию этих воспитательных пространств. Александр Кудряшов ӕрдзырдта ныртӕккӕ уавӕр цы стадийыл ис, ууыл дӕр. На данный момент 41 советник работает на территории республики, и есть еще три вакантные ставки. Вот вторая волна конкурсного отбора, в ней приняло участие 34 человека, 23 из которых успешно прошли и уже официально зачислены в кадровый резерв. То есть количество кандидатов на одно место, исходя из второй волны конкурсного отбора, более 8 человек. Это говорит о том, что эта должность, она откликается у педагогического сообщества республики. И те советники, которые уже ведут свою профессиональную деятельность, безусловно, они очень многогранные. Гимнази Альбион-ы директор Гуыцмӕзты Ирина банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы уӕлӕмхас курсытӕ, кӕцытӕ ма ахуыргӕнджытӕ ӕддейӕ кусдзысты сывӕллӕттимӕ, сты скъолайы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Любой новый человек, дополнительный человек, который нужен в школе, со своими идеями, со своими знаниями, потому что непочатый край работа с детьми. С ними можно работать и работать. Вот. А тут к нам пришла, на мое счастье, Лайли Аюбовна, человек интеллигентный, подготовленный, образованный, любящий детей, мать троих детей, альбионовцев, мать троих детей, которую я ее сама выбрала на самом деле, я сама ее направила, сказала, участвуй, прорвешься, потому что ты нужна детям. Дети ее вот как пчелы вокруг меда. Ацы специалисттӕ бирӕтӕ ӕрвыст ӕрцыдысты сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл центр Артекмӕ. Уыдоны хсӕн уыд Махамад Лали, гимнази Альбионы хъомылады фарстыты фӕдыл директоры уынаффӕгӕнӕг. Мне повезло побывать там, получить новые практики от коллег со всей России. И вообще образование там было организовано на высочайшем уровне, конечно, нам таких высот лично мне, ну прям я старалась запоминать каждую мелочь, каждую деталь, вот, естественно. Там столько интересных лекций было. Также нам повезло там побывать и стать частью Конгресса молодого гуманитария. Это было просто чудесно. Кӕронбӕттӕны Александр Кудряшов банысан кодта, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ куыст цы темпытыл цӕуы, афтӕ куы цӕуа дарддӕр дӕр, уӕд проект реализацигонд ӕрцӕудзӕн ӕнтыстджынӕй. Тыбылты Эльвира, Джиоты Оксана, Медойты Ринат, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Ӕгӕрон сты йӕ лӕггӕдтӕ Фыдыбӕстӕйы раз ахӕм гоймӕгтӕй сӕ иу уыд Дыгъуызты Никъала. Нӕ республикӕйы фыццаг ӕрсидты депутат, нӕ бӕстӕйы ӕнувыд патриот ӕмӕ хорз адӕймагӕн Иры дзыллӕ абон загъта фӕстаг хӕрзбон ӕмӕ йӕ афӕндараст кодта йе нусон бынатмӕ. Николайы царды иууыл стырдӕр хӕрзиуӕгыл нымадта адӕмы хорзӕх ӕмӕ дзы уыд хайджын. Йӕ рухс ном нӕ ферох уыдзӕн ӕнустӕм. 78 аздзыдӕй йӕ цардӕй ахицӕн Дыгъуызты Николай Гарсеваны фырт. Республикӕ Хуссар Ирыстоны фыццаг ӕрсидты депутат, куысты ветеран, спорты фадыджы сгуыхт кусӕг. Уый йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр снывонд кодта райгуырӕн бӕстӕйӕн лӕггадӕн. Арӕзта ӕппӕт дӕр йӕ размӕцыдӕн. Уымӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыд тынг бирӕ адӕм. Алчидӕр сӕ хӕст уыд иу хъуыдыйыл. Ирыстон фесӕфта ӕцӕг патриот, ӕгӕрон сты йӕ лӕггӕдтӕ Фыдыбӕстӕйы раз. Царды мидӕг афтӕ рацыдис, ӕмӕ Къулимӕ нӕ царды фӕндагы ӕгъдау уыди, ӕмӕ-иу куы кӕм фембӕлдыстӕм, куы кӕм. Мӕ иу фембӕлд уыди, депутаттӕ куы систӕм фыццаг созивы, уӕд уыцы уӕззаудзинады мидӕг нӕуидӕр нӕ фӕндыдис нӕ, цӕмӕй мӕнӕ Хоцы комы бӕсты саразӕм уыцы сконд кӕстӕртӕй, кӕцы кӕстӕртӕ тох кӕндзысты махмӕ цы фашисттӕ бырстой, уыдон ныхмӕ. Дыгъуызты Никъала райгуырд 1948 азы Сатихъары хъӕуы. Каст фӕцис Ксуисы астӕуккаг скъола. Уӕлдӕр ахуырмӕ та бацыд Хуссар Ирыстоны пединститутмӕ, физикон культурӕ ӕмӕ спорты факультетмӕ. Йӕ фӕуды фӕстӕ бирӕ фӕкуыста физкультурӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Тынг стыр хайбавӕрдӕн ис. Мӕнӕ абон мӕнӕ цы республикӕйы стӕм, абон мӕнӕ цы ӕгъдаумидӕг стӕм, ӕндӕр гасион цӕф стыр бавӕрд ис, уымӕн ӕмӕ уӕды рӕстӕджы уӕлӕ Первисады депутаттӕ уыдис. Стӕй мӕнӕ куы сырӕзтысты, мӕнӕ мифо сырӕзтӕ фарастӕм азы, мӕнӕ нӕ схӕхтӕ куы ӕрбабастой кависках. Уӕд гасион чи хъуыддаг уыдис, Гри, куысты Гри къорды мидӕг уыдис. Хардӕм дӕр бацыдыстӕм дӕр сӕ федтам. Стӕй уый фӕстӕ мӕнӕ райдыдта кусын мӕнӕ сельсовет дӕр, сельсоветы дзӕвгар куыста. Бирӕ бынӕттӕ куыста. Цӕйдӕр мӕнӕ Ирыстоны патриот чи уыди, хӕдон уыди иу сӕ иу Просто хъыгагӕн бӕргӕ тынг стыр ныфс уыдис, мӕнӕ йӕхӕдӕг дзы хъуыды кӕнт, исты мадзал нӕм никуы уыди, уӕд уӕлхӕдӕг иннӕ фарсмӕ Коля. Уӕд ын иппӕт майдантӕ иппӕт майдантӕ, мӕ хӕсӕн магӕ бакодтон. Рымӕстӕн майдантӕ стӕс. Мӕ мон кӕцӕн ӕвӕдӕ Ленины номӕ, Сталины номӕ, мӕнӕ Совет Федерацийы специальный дӕр ӕрбастой награда. Ахӕм майдантӕ, ахӕм майдантӕ, мӕ сын загъта, уыцы майдантӕ уафтис кӕнисты. Уыцы лӕг уас фыдӕбон фӕкодта, абон уас фыдӕбон нӕ хӕдбар тыххӕй. Ӕвцӕг мӕ тынг стыр хабӕрттӕ, тынг стыр хъуыддӕгтӕ сарӕзта. Уыцы лӕг у. Дыгъуызты Никъалайы иууылдӕр зыдтой куырыхо хистӕрӕй, кӕстӕр фӕлтӕрӕн зондамонӕгӕй. Йӕ зианмӕ ӕрцыдысты Дыгъуызты мыггаджы минӕвӕрттӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Къоли Гарсеваны фырт Дыгъуызты мыггаджы уыдис кадджын лӕг. Уыдис сӕ тӕккӕ хуыздӕртӕй. Мӕн афтӕ куыд фӕзӕгъынц, Дыгъуызты мыггаджы тырыса хӕссӕг, хӕудонӕй уыдис иу. Цы хорздзинӕдтӕ йӕм уыдис, цы хӕрзиуджытӕ йӕм уыдис, уыдоны тыххӕй ӕз тӕккӕ нӕ дзурдзынӕн, уымӕн ӕмӕ иуырдыгӕй нӕ бацыдысты йӕ хӕрзиуджытӕ. Мӕн сӕ абон адӕм фендзысты, цы уыдис, уый. Фӕлӕ уарзта цард дзӕбӕхӕй, уыд кӕстӕртӕн хорз хистӕр. Йӕ цард иуылдӕр суӕлдай кодта скъолаты, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хорз схъомыл кӕна, цӕмӕй ирон ӕгъдауыл хӕст уой канд згъорын ӕмӕ дугъ кӕныны тыххӕй нӕ, фӕлӕ сӕ цӕмӕй хорз лӕгтӕ рауайа, уый тыххӕй фӕкуыста дыууиссӕдз азӕй фылдӕр. Съезды дӕр уыдис делегат, уымӕн ӕмӕ хевӕд Южный Осетийӕн йӕ хабар хевӕд райхъуыстис хӕдбар паддзахады сизӕгӕ. Махӕн дӕр йӕ хорз бакодта. Николай Гарсеваны фырт уыд республикӕйы ветеранты советы уӕнг дӕр. Йӕ хайбавӕрд бахаста Уӕрӕсейы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы уӕвӕг хӕстонтӕн ӕххуыс кӕныны хъуыддагмӕ. Уый-иу йӕхи ӕркӕнгӕ дыргътӕ бахус кодта ӕмӕ сӕ ӕрвыста нӕ хъайтартӕн. Хорз адӕймаг уыди, хорз ӕмгар уыди, хорз ветеран уыди. Уый цы лӕггӕдтӕ бакодта уартӕ СВО-йӕн дӕр, нӕ ветерантӕн дӕр, алы фӕззӕг дӕр иуӕлӕ йӕхи дыргъдон ӕртыдта, дыргъ мӕ сӕ-иу баластам, мӕ сӕ-иу нӕ ветерантӕн лӕггад кодтам. Абон ахӕм хӕдбардзинады куы цӕрӕм, хӕлцы хӕдбардзинады ис скъолайы хайбавӕрд дӕр. Гуырдзиаг ирон хӕсты рӕстӕджы дӕр Никъалай уыд фидауынгӕнӕг тыхты сконды. Иннӕ хъӕбатыр лӕппутӕ ӕмрӕнхъ хӕцыд знаджы ныхмӕ. Уӕдӕ ын стыр ӕнтыстытӕ спорты дӕр. Къоли тыхӕй дзурыд, куыд депутат первого созыва бӕрстылетӕ райста, мӕнӕ съезд загътой, мӕнӕ фале фыццаг съезд ирон адӕмы. Фӕлӕ бирӕтӕ нӕ зонынц, нӕ зонынц, Къоли сӕйа спортсмен уыди. Къоли уыди уды бокс бӕсыди, боксер уыди, афтӕмӕ. Иу хатт полицӕ иса призы уыди амед. Мӕ евӕдӕ къухацӕл, евӕдӕ къухацӕл. Ахӕм боксер уыди, Иу дӕр куыд никуы сымбӕлди ахӕм. Тынг мӕнӕ ахӕм уыд мощный уыди. Ну, стыр лӕг фесӕфтон, стыр лӕг. Фӕлӕ мӕнӕ зӕгъын ро, Къолийы ном никуы уыдзӕн сӕфт, уый тыххӕй Къоли уыди стыр лӕг. Мӕ историйӕ хъуамӕ баззайа, мӕ баззайджын нӕмӕнг. Николай Гарсеваны фырт хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ паддзахадон хорзӕхтӕй, фӕлӕ уӕддӕр алыхатт дӕр сӕйраг хӕрзиуӕгыл нымадта адӕмы хорзӕх, сыгъдӕг намыс ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйы размӕцыд. Банысан ӕрцыд уырыссаг ӕвзаджы егъау нысаниуӕг. Ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ студенттӕ та бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Абон нӕ республикӕйы дӕр уӕрӕх банысан кодтой уырыссаг ӕвзаджы бӕрӕгбон. Александр Пушкины номыл сквермӕ ӕрӕмбырд бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕхсӕзӕм июны Уӕрӕсе ӕмӕ дуне бирӕ ӕндӕр бӕстӕты нысан кӕнынц уырыссаг ӕвзаджы бон. Афтӕ ма гениалон уырыссаг поэт ӕмӕ нырыккон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Александр Пушкины райгуырдыл 227 азы сӕххӕст. Бӕрӕгбонмӕ алы аз дӕр ӕрбаиу вӕййы нӕ республикӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ махӕн уырыссаг ӕвзаг ирон ӕвзаджы ӕмрӕнхъ у паддзахадон. Традицимӕ гӕсгӕ мадзал ацыд Пушкины скверы. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕварады уынаффӕгӕнӕг Денис Федоров банысан кодта, зӕгъгӕ, уырыссаг ӕвзаг ӕрбиноныг ис республикӕйы царды, зӕгъгӕ, абон ахуыргӕнджытӕ ирон ӕвзаджы ӕмрӕнхъ амонынц уырыссаг дӕр, цӕмӕй алы ирон адӕймаг дӕр зона дыууӕ ӕвзаг дӕр. Хотелось бы особенно подчеркнуть, что жители Южной Осетии не просто являются пользователями русского языка, они являются носителями русского языка. Это большая разница. И тем самым, конечно же, способствуют популяризации русского языка во всем мире. Республикӕйы ахуырады министрад системон ӕгъдауӕй кусы уырыссаг ӕвзаг парахат кӕныныл. Ахуырады министр Плиты Римма бахахх кодта, зӕгъгӕ, Пушкины ӕвзаг у нырыккон уырыссаг литературон бынтӕн сӕ бындур ӕмӕ цы уагӕвӕрдтӕ ӕмӕ традицитӕ сфидар кодта, уыдон та сты, абон цы уырыссаг ӕвзагӕй пайда кӕнӕм фыссынӕн, ныхас кӕнынӕн, хъуыды кӕнынӕн, уый фӕстиуӕг. Ильин сказал, Пушкин является солнечным центром нашей Вселенной. И продолжая слова великого Ильина, ассоциативный ряд несет меня к моему любимому Игорю Северянину Лотареву. Любовь, Россия, солнце, Пушкин. Величественные слова, пророчественные слова. Потому ливень славы великого демиурга, пророка Александра Сергеевича Пушкина плывет по реке жизни уже 227 лет и будет плыть. Уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты ассоциацийы президент Тедеты Залинайы ныхӕстӕм гӕсгӕ уырыссаг ӕвзаджы бон ӕрмӕст культурон бӕрӕгбон нӕу, фӕлӕ ма ахсджиаг цау у ӕвзаджы бынтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ парахат кӕныны хъуыддаджы. Эти культурно-исторические даты мы отмечаем ежегодно, потому что русский язык стал ценностью современной Осетии, ключевым компонентом нашей жизни в современной молодой республике. Мы любим русский язык, потому что для нас он второй родной язык, потому что русский язык – символ нашего государства. Это второй государственный язык, который помогает нам строить новую действительность, новое государство. Мы это государство назвали государство Алания. Тедеты Залинӕ ма бузныджы ныхӕстӕ загъта уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕн, сӕ царды нысаниуӕг ӕвзаг амонын кӕй ссис, уый тыххӕй, ӕвӕллайгӕйӕ кӕй биноныг кӕнынц республикӕйы. Ваш блестящий труд, ваша большая творческая работа созидает государство, Республику Южная Осетия. Вы каждый день выполняете ответственную государственную работу, служите народу, вы формируете подрастающее поколение, передаете ему духовное наследие. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уырыссаг филологийы факультеты студенттӕ уырыссаг ӕвзагмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ цымыдис равдыстой ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсгӕ. Яков Грот. Памяти Пушкина. В день 50-летия лицея, 19 октября 1861 года. Живем мы дюжинные люди, а гения давно уж нет. И рвется тяжкий вздох из груди при мысли о тебе, поэт. Как скромный пир наш был бы громок, когда б тебя в своем дому сегодня встретил твой потомок, и руку б ты пожал ему. Пушкины скверы ӕмдзӕвгӕтӕ дзырдтой куыд студенттӕ, афтӕ скъоладзаутӕ дӕр. Уый организаторты хъуыдымӕ гӕсгӕ у стыр поэты сфӕлдыстадмӕ арфдӕр кад равдисыны фӕрӕз. Благодарю Мефодия, Кирилла за буквы, звуки, благозвучность слов, что к языку нам русскому привили огромную бескрайнюю любовь. Я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. Бӕрӕгбонон мадзалы кӕронбӕттӕны Александр Пушкины бюсты раз ӕвӕрд ӕрцыдысты дидинтӕ. Кокойты Анжела, Владислав Пащенко, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта нӕ республикӕйы цӕрджытӕн уырыссаг ӕвзаджы боны цытӕн. Ӕвзаг у адӕмы сӕйраг хӕзна, йӕ хъӕздыг культурӕ ӕмӕ монон бындур. Хуссар Ирыстоны уырыссаг ӕвзаг у нӕ дыккаг паддзахадон ӕвзаг, кӕцы ахъаз кӕны нӕ адӕмы иудзинад ӕмӕ кӕрӕдзимӕ ахастытӕн, дзырдӕуы арфӕйы. Гаглойты Алан ма бузныджы ныхӕстӕ загъта уырыссаг ӕвзаджы филологтӕн, культурӕйы къабазы кусджытӕ ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг размӕ кӕнын ӕмӕ бахъахъхъӕныныл чи кусы, уыдонӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. 38 азы дӕргъы йӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъау хӕлар кӕны рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Хъуылымбегты Ларисӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн ӕрмӕст предмет нӕ амоны, фӕлӕ ма ныййарӕг мадау алы уавӕры дӕр сӕ фарсмӕ балӕууы, цайдагъ сӕ кӕны ӕрмӕстдӕр царды раст къахдзӕфтӕ аразыныл. Абон уырыссаг ӕвзаджы бон мах дӕр арфӕ кӕнӕм Хъуылымбегты Ларисӕйӕн ӕмӕ йын зӕгъӕм фылдӕр ӕнтыстытӕ йӕ хӕрзиуӕгон архайды нӕ уацхӕссӕг Алинӕ Елфимоваимӕ. Уырыссаг ӕвзаг ӕрмӕст уагӕвӕрдтӕ орфографийы ӕрхӕцӕн нысӕнттӕ нӕу. Уый у истори, культурӕ ӕмӕ дӕ хъуыдытӕ раззӕгъыны фадат. Растдӕр уыдӕттӕ амоны гимнази Альбион-ы ахуыргӕнӕг Хъуылымбегты Ларисӕ ӕрвылбон дӕр йӕ ахуырдзаутӕн. Хъуылымбегты Ларисӕ 38 азы дӕргъы ӕххуыс кӕны скъоладзаутӕн уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы хъӕздыгдзинӕдтӕ раргом кӕнынӕн, зонгӕ сӕ кӕны классикты уацмыстимӕ ӕмӕ бӕлвырд кӕны, литературӕ кӕй у тынг цымыдисон ӕмӕ уырыссаг ӕвзаджы уроктӕ та зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Йӕ ахуырдзаутӕн уый ӕрмӕст ахуыргӕнӕг нӕу, фӕлӕ ма сӕ царды раст фӕндагыл чи ардауы, ахӕм адӕймаг дӕр. Сама училась в этой школе, и у меня были такие замечательные преподаватели русского языка и литературы, как Мария Антоновна, Варвара Александровна, благодаря которым нельзя было не полюбить русскую литературу, нельзя было не любить Пушкина, Достоевского, а также раскрывать талант в каждом ученике. Нӕ репортажы хъайтарӕн йӕ фыццаг урок баззад йӕ зӕрдӕйы. Хорз хъуыды кӕны, студенткӕ ма куы уыд, уӕд фыццаг хатт къласы раз куы рлӕууыд. Растдӕр ӕй уӕд бамбӕрста, кӕй йӕ фӕнды йӕ хъысмӕт ацы дӕсныйадимӕ сбӕттын. Свой первый урок я помню, конечно, это был незабываемый момент по очень простой причине. Я на первый урок пошла тогда, когда я еще училась на четвертом курсе. И я пошла в старшие классы, сама еще будучи маленькой девочкой, а там уже старшие классы были не такие уже маленькие дети. И, конечно же, вот это волнение, оно было ощутимо, и я навсегда запомню этот свой первый урок. Но, вы знаете, наверное, дети того времени, они как-то более были снисходительны к учителям, и у меня все получилось. Йӕ урокты сӕрмагонд бынат ахсынц канд чингуытӕ нӕ, фӕлӕ ма цардуагон ситуациты фӕдыл зӕрдӕбын ныхӕстӕ дӕр. Йӕ ахуырдзаутӕй домы канд хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕ, фӕлӕ ма царды фидар принциптӕ дӕр. Учителю, если через много лет нам скажут, какого замечательного человека вы воспитали. И поэтому я еще раз говорю, я говорю, твои пятерки, они как бы вам самим они идут в пользу. А если вы будете человечными, если вы будете замечательными, прекрасными, добропорядочными людьми, вот это самая большая похвала. Йӕ куысты азты нӕ репортажы хъайтарӕн уыд сӕдӕгай ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ дзы бирӕты цардмӕ йӕ цӕст дары скъолайы фӕстӕ дӕр. Уымӕй стырдӕр хӕрзиуӕг нӕй дӕ ахуырдзауты ӕнтыстытӕ куы уынай, банысан кодта ахуыргӕнӕг. Самую большую радость как раз таки приносят те моменты, когда ты видишь, что труд не напрасен, что дети учатся, получают хорошие оценки, потому что, ну как можно не сказать про то, что в 10 Б классе, в котором я преподаю русский язык и литературу, 13 претендентов на золотую медаль. Недавно был президентский конкурс «Три столетия ратных подвигов осетин». И в этом тоже наши дети, именно мои ученики, Лиза Кулумбегова, Аслан Кулумбегов, соответственно, получили первое и второе место. Конечно же, это не может не радовать, испытываю абсолютную гордость. Ахуыргӕнӕг ма раарфӕ кодта йе мкусджытӕн уырыссаг ӕвзаджы боны цытӕн. Хочется мне поздравить всех учителей русского языка и литературы, да и не только учителей русского языка и литературы, а всех причастных к русскому языку и литературе с Днем русского языка, с Днем Пушкина. Уырыссаг ӕвзаджы бон ахсджиаг у, ацы стыр ӕвзаджы рӕсугъддзинад ӕмӕ хъӕздыгдзинад лӕмбынӕг чи хъахъхъӕны ӕмӕ йӕ фидӕны фӕлтӕртӕм чи дӕтты, уыцы адӕмы ма рох кӕнын. Хъуылымбегты Ларисайӕн алы урок дӕр у ноджыдӕр иу фадат ахуырдзаутӕн равдисын, куыд диссаг у ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы дуне. Алина Елфимова, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Адӕймаг цӕры уӕдмӕ, цалынмӕ йын хъуыды кӕнынц йӕ ном. Хиуӕттӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ йӕ аивадӕн табугӕнджытӕ ӕрымысыдысты аивады сгуыхт архайӕг, поэт ӕмӕ нывгӕнӕг Валерий Авагимовы рухс ном. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ йын банысан кодтой йӕ алыварсон курдиат, ӕрдзырдтой йӕ цардвӕндаг ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Экраныл ӕвдыст цыдысты Авагимовы хисӕрмагонд архивӕй ист кадртӕ. Мысӕн изӕрмӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Дыууӕ азы рацыд йӕ амӕлӕтӕй, фӕлӕ уӕддӕр иу бынаты ӕртымбыл кодта йӕ аивадӕн табугӕнджыты. Уый та у иуыл хуыздӕр бӕлвырдгӕнӕн адӕймаг удгас кӕй у, цалынмӕ йӕ мысынад цӕры, уӕдмӕ. Паддзахадон драмон театры бинонтӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ коллегӕтӕ ӕрымысыдысты Хуссар Ирыстоны аивады сгуыхт кусӕг, поэт, бард Валерий Авагимовы. Залы ӕвдыст ӕрцыд мастеры нывты чысыл равдыст, экраныл та йӕ сӕрмагонд архивӕй ист кадртӕ. Нывгӕнӕджы чызг Элла Авагимова куыд банысан кодта, афтӕмӕй изӕр сӕры суангӕй фӕнд кодтой йӕ 80 азы юбилеймӕ ауадзын. Фӕлӕ уыцы бонмӕ нал фӕцард йӕ цардӕй ахицӕн 2024 азы цыппӕрӕм декабры 78-аздзыдӕй. Так получилось, что не совсем получился подарок, и мы решили сохранить концепцию этого концерта именно как подарок. И сегодня не будут звучать песни папы, а будут звучать его любимые произведения из его любимых фильмов и стихи его любимых авторов. Мысӕн мадзалы программӕйы бирӕ историтӕ уыд Валерий Авагимовы царды хабӕрттӕй. Элла Авагимова дзырдта йӕ фыды цымыдисты фӕдыл. Уый загъта, йӕ фыдӕн кӕй уыд йӕ бон рӕсугъддзинад ӕрвылбонон царды фенын, уый та аивадон гоймаджы царды ахсы сӕрмагонд бынат. Где сейчас памятник Архангелу Михаилу возле церкви. Там была стоянка такси. Сели и едем. И только он выехал со стоянки таксист, и вдруг папа кричит: «Хиштар, Хиштар!» Не знаю, почему-то иногда переходил на иронский. «Хиштар, останови!» Папа выскочил, вытащил меня, буквально вытащил. «Эйла, смотри!» Показывает наверх, что там пролетал клин журавлей, журавлиный клин. Водитель тоже вышел, вот мы втроем стояли, смотрели, пока он не пролетел весь. И потом таксист очень долго его благодарил. Я, говорит, никогда в жизни не видел журавлей. Валерий Авагимовы хӕлӕрттӕ, хиуӕттӕ ӕмӕ ӕмкусджытӕ загътой хъарм ныхӕстӕ ӕмӕ сӕ мысинӕгтӕ. Он заслуженный деятель искусства, настоящий. Его знают, ценят. У него какая-то тонкая живопись, тонкая линия, какая-то тонкая линия и какая-то там, везде у него какая-то любовь прослеживается. Вот настолько он тонкий такой художник. Мадзал кӕцыйы сӕргонд у «Уарзон портреттӕ ӕвдисы нывгӕнӕджы студийы ахсджиаг миниуӕг. Йӕ ӕрмадзы къултыл фенӕн уыд газетты скъуыддзӕгтӕ. Валерий Авагимовы зӕрдӕмӕ кӕй сфӕлдыстад уыд ӕввахс, уӕд цы зындгонд адӕмы къамтӕ ӕмӕ царды цы ӕнтыстыты фӕдыл информаци. Всю свою жизнь сознательную я помню, что в его мастерской на стене, одна стена практически полностью была в фотографиях. Фотографии были вырезки из газет, из журналов, и это были его любимые, не кумиры, он не любил слово кумир, это личности различные. Там были Че Гевара, Фидель Кастро, Индира Ганди, Есенин. Мысӕн фембӕлд уагъд ӕрцыд хъарм атмосферӕйы. Нывгӕнӕджы уарзондӕр уацмыстӕ ӕвдыст ӕрцыдысты экраныл ӕмӕ ӕвзӕрын кодтой зӕрдиаг диалогы атмосферӕ. Йӕ чызг дӕр сӕххӕст кодта Авагимовы бинонтӕн зынаргъ зарджытӕ. Будто не было войны, но война похоронена на дне тишины. Валерий Авагимовы коллегӕтӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ йӕ мысгӕ банысан кодтой йӕ курдиаты авналӕнтӕ, оригиналон палитрӕ ӕмӕ хицӕн сфӕлдыстадон стиль. За камнепадом ревет камнепад. И можно свернуть, обрыв обогнуть, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа. И мятежной душой согревал чьи-то в мире сердца. Мне и не надо цветов, я свободный, шальной человек. Валерий Авагимовы схонӕн ис егъау культурон архайӕг, аивады титан, банысан кодтой ӕрӕмбырдуӕвджытӕ. Уый канд нывгӕнӕг, музыкант ӕмӕ поэт нӕ уыд, фӕлӕ ма Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг дӕр. Изӕр сорганизаци кодтой йӕ чызг Элла Авагимова Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрадимӕ иумӕ. Кокойты Анжела, Куыдзойты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 6 июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕни ивгӕсӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕв 13 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 21, ӕхсӕв 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 16, ӕхсӕв 13 градусы. Ленингоры районы ивгӕсӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕв 19 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 24, ӕхсӕв 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.